he salvado vuestra vida y vos la mía. Estamos en paz. Caballeros. Milady. Siempre recordaréis este día como el día en que casi capturáis al capitán Jack Sparrow. ¡Cogedla! Tiene un compromiso esta tarde con la orca. Lamentaría que no acudiera. Enfrente a toda la armada y con el holandés no hay nada que hacer. Nos queda una posibilidad. La venganza nos devolverá a vuestro padre, señorita Swan, y no es algo por lo que esté dispuesto a morir. Tenéis razón. ¿Por qué causa deberíamos morir? Escuchadme todos. ¡Escuchad! Nuestros hermanos siguen atentos a lo que hagamos. Esperan que la Perla Negra los guíe. ¿Y qué van a ver? ¿Unas ratas asustadas en un navío desvencijado? ¡No! ¡No van a ver a hombres libres! ¡Y la libertad! ¡Y lo que va a ver el enemigo son los fogonazos de nuestros cañones! ¡Va a oír el sonido de nuestros aceros! ¡Y muy pronto sabrá de lo que somos capaces! Con el sudor de nuestra frente, la fuerza de nuestros hombros y nuestros corazones. Caballeros, izad la bandera. Izad la bandera. Izad la bandera. ¡Izad la bandera! Sí. Tenemos el viento a favor, muchachos. ¡Es todo lo que necesitamos! ¡Sí!
Anna nos muestra tal y como somos en realidad. No pertenecemos al reino de los vivos, así que no podemos morir, pero tampoco estamos muertos. Hace mucho que no puedo sofocar mi sed cuando estoy sediento. Hace mucho que muero de hambre y no muero. No siento nada. Ni el viento en la cara ni la espuma del mar. Tampoco el calor de la carne de una mujer. Ya podéis creer en las historias de fantasmas, señorita Turner. ¡Estáis viviendo una! Cuando se ponga y caiga hacia arriba. ¿Qué es eso? ¿Qué crees que es? No lo sé. ¿Tú qué opinas? ¿Dónde? Allí. ¿Qué ocurre? Está balanceando el barco. ¡Balanceamos el barco! Sí. Lo ha descubierto. Eso es, está balanceando el barco. Nos atamos al mástil, cabeza abajo, y cuando el barco dé la vuelta nos quedaremos derechos. ¡Acompañad el oleaje! ¡Soltad los cañones! ¡Sucias ratas de bodega! ¡Desestirad la carga! ¡Dejad que corra! Tengo que preguntártelo. Tenías los cálices, el agua, la lágrima. Podías haber vivido quizá para siempre. Es cierto que la fuente te pone a prueba, Gibbs, pero es mejor no saber qué instante será el último. Cada partícula del propio ser queda expuesta al misterio infinito de la existencia. ¿Y quién dice que no vaya a vivir para siempre? El descubridor de la fuente de la juventud. Yo no tengo voz ni voto, Gibbs. Mi vida es la de un pirata. ¿Comprendes?